Чики, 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 чики. سلام علیکم دوستان عزیز، روزی همه شما بخیر شادی باشه. شوهرم یک جا گوکشی رفته بود، روغن قدر روغن دادین، بعد 6 سیلی گرفته آورده. این روغن باید میکاسو 3 تقسیم کردن، یا تاش گرفته یا تا دیگه گفته مده در کار نیسته، بگیرین اگر شما بگیرین دیگه همش برداشته آوردیم. بگیم بازی باشه جای غلش میگیریم برای می اوشه، برای فرش سموسه در یک جای کردن. نمیخواه 3 پاکتی میده در گرفتیم، کم کم موندگیش پالنی ریزه میکنیم در میدان، او میکنیم دیگه میدان در الو میکنیم، یا برای شیشورم بیرون میکنیم. میده بعد ریزه نکردم، اینم کم کم ریزه کردیم. شوهر اون باید کار داشتن سر و سیمه، کودکی ما باشه روزانه و پیش خواب نمیکنه، خوابم نمیره. کتی میوردم کرد ریزه کردیم بیرون در اوزی علو کردگم برده میندازیم. یک دیگ پر انداختیم، نیم دیگر زیادی کرده از نشان میتیم. نبینه اوش دیسته روغن. اینه دوستان عزیز دیم رسش انداختیم روغنم، خیلی آب شدسته. اینایش قریب 1 ساعتی پر شده، سرپوش ساعتیم گرمه. اینه بینین، نمیدونم ایش کم تر گذشت چی امی و روغنش سرخ شده. اینه شیشه رو انداختم، امی دیگه اولیده دا گفتم یا برا دم میدان بیرون کرده گیرم. اینمی انداختم، کم ترکش گرفتم. یکون وقتی دیگه با در خونه یکون چی جرد میکنی با کارتوشکا و با پیاز میاز گفته کم ترش گرفتم. روغنم همش برداشتم، 1 سطل هم سیردار، نمیدونم سطل 10 لیتر باشه 15 لیتر باشه و یک گرفتم و یا 3 لیتر دیگه روغن دا دیگه چه. دوستان عزیز شیم خریب سرخ شد، ما علو میده موندگیم که ملایم ترک تازه گوش نگرفتیم. نه سطل پر شید، خیلی تو چند قدر میبره. این سطل پر شید با یا بانکای 2 لیتر دیگه شید. اینم خیلی دوستان عزیز خیلی که ما اوکا گوش خرم تونسته هیچ گرمی نخویده باشم. نمی شیشه را بیرون کرده میبردیم، کم کم میخوریم. اینه دوستان عزیز گوش بریانی ما هم تیار شد و کمی را سرخک میتوه. رنگ سوختگی بره، نکی سوختگی نیسته، خودش شیش هم خیلی بیرون میشه. اینجا باشه میخوای پیاز میاز ریزه کرده موندو، اکسوس زده در بالای وای نکردم کسی چه خیلی که خراب. نونی گرمک داشتم، گفتم کم تا شکر رو کنم، پامیدار بودرینگ نیسته یا می پودینه و پیاز و گشنیچ و کروب چینده آوردم. واسه باشه چکه میندازیم. یک شکرهای اوچگی کنیم. این نون گرمه که باید خفکه میگیریم و همین لفکه ریزه کرده میپرتم شه. میخواه انداختم
бачада тайёр мекунам бо берида авқот кардагиём. Ҳамин як вай пешаи авқот хӯрданашон аввал шакарова хӯрам, баъд авқот. Ина нунои пухтагим дар ҳамин духовкаи оддил мепазам. Пушташо мебинем. Бисёр ғавси гар накардам нунора. Ина шакарови моам тайёр шуд, дӯстони азиз. Салому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. Соат мода нимтикам 5 бега. Ай саҳар ҳамин қадар офтоб гарм буд. Нав камтарак салқин шудай, кам шамол гаштесай. Ҳамин қадар гарм мешудай ки офарини ҳамин мардум ки мардуми Тоҷикистон ки ҳозир чӣ қадар гармияи худ монда бо мардуми қишлоқ гандум дарав дорану ҷав дарав зағир дарав дар ин гармӣ хушбаҳолшон дар ин Москва омӯхта шудем 5 соле ки дар инҷа ин қадр ҳаво гарм меша мегӯем ки гарм аст. Офарини ӯ мардум ки қадар дар гармӣ чихе дарав кардистанд. Бачам кати духтарам ховай ниничара гирифта боло омадистам. Ниничаи мо музикальния ми 5 минута аст бедор мешавад. Дар беру кор кардиста будем ай қифоями равған окни ӯ гӯш бирён кунӣ. Даму берун дар салқинӣ дар буду ҳавои тоза дар дуринами коляскаш ховша гирифт. 1 саат боре хо рафтак. Хона да хушрӯ хонум мера. Бисёр хорова 15 минут 20 минут хо мера бо мехеза. Кӯдаком хов будан ам кафтогар ӯ хов будан мо боло омадистем. Дар пеши хона тарафи аспой тарафҳои хона бошад тарафи молу мурғу дигар чиё ҳамин қадар паша бисёр мешавад. ҳамин қадр паша мегаза кӯдако танҳошон уҷе яра кардианам паша мегаза мехӯранд. бениҳоят пашош гандай хумшакои безеб дора. пашои газандаи безеб дора. анаи хучай нав гул кадистай ӯ тарафи канушни дар гул буд гулои сафеди ката чанд видеом дар нишон дода будам тона ӯо қоқ шудан бо ин шукуфтаи ай ин тарафи канушниай амхе гулакои хушрӯя ки буошон аҷоибай мебинед. Як вақте боло биём гул барам то хона мерам кучала меша чанд борам дастаи гул мечинам пеши моло мерам аввалма ба хона медурам моло чанд бор хӯрдан гулома ира бинед чихе хушрӯя як дасташа бичи дурини одамону хе гула нағз мебинам ки ҳар сол гиргирди хонам гул мекоридум бизичаҳо мечинам мехӯранд иси сумак мекунанд иси мечинанд мехӯранд дигар рости ваям накардам дигар гулам нашинондам. анами хеле уборка карда шидам дӯстони азиз. мерам ака тарафҳои хона чихеле ки дар влогои пешина гуфта будам аҳамият надиҳанд инҷа ба по пушёшон медуранд фақат инҷа чой мехӯранд. ӯ сатилои аспора обӯзӣ медуронану вай мекунанд мойка дорану просто дар сатило вай мекунанд кафоа карда арқои аспода рехтан мегиранд шампуну чӣ меандозанд сатилода. хеле уборка карда шидам трезада чойошонаю равғану дигар чиёшон инҷа ҳамаи чӣ доранд. вақти меҳмон бия ягон вақте бисёри баъд меҳмон бия хона мерам. меҳмон ки ҳами 3-4 биёянд ҳаминҷа дар мултиваркам ҳастай микроновка холодильникои калона ҳамаи чӣ ҳастай. дӯстони азиз қариби хона дар расидам то ҳаминҷара дар як дастам кӯдак буд дар як дастам коляска. кӯдаки мо як гандагиш бигира дигар хаб намекунад. як дастам дар гирифтам як дастам дар коляскара ҳай карда омадам. қариби хона дар расидам ҳозир боша вақт нашида ки дим этажа уборка кунам. наву балконоша бояд килонкаи ӯо рекакати задагиам бояд кушоянд то моҳои октябр сентябр ам хай боша
امو پوی میستده تا وقتی بارانگری شدن با بارانگری شد محکم میکنه. نمو دو طرفه کو میبینین نمو دو طرفه باید بکنن. بعد اینی تریزایی که پایانش تایکو اینه پایانده офисе amo калидори боло балкон вақти борон зад полни об дуруни анами хоначаво медуроян ҷа офисе ина трезаоша мебинем ду треза amo балкон кафело шкофай чияй полни об медуроя шити об мешава успед кuni глимоша ҷамъ карда мегири успед накуни абедам хоб боши полни об лағат мекуна. دوستان عزیز ساعت 6 بیگه خیلی سالکن شد. ای بالا آمدم یک خانه سالکنک در آمدم کودک گفتم خواب کنیم که خانه رفت اینم جا آمدیم اینم بزرگ بینیم بغزالا چورا بالا بالای ارپای همیان میگردن اینه هوی میتون مالا را کدام طرف خچان بروان. ای ای بازی بغزالا را بینیم اینم طرف میرم چریده چریده کدام طرفی روان اکنون ایسی رفتستم. یادی تشایی دادرون بده مالا اینم کلونکوی و چی مسورکورم کودکای که جو میوانه کم میورن همیجا بغزالچه ها نه کفا میگردن با میان اوچهاشون میرن چردنی یا میان ای بغزالاش کتی ده همیجا مرغورم ترسانده ای که بازی میکنن یا کتی ماماشون میستن ماماشون کتی میستن همی ده همیجا این ماماشون میشه این بغز نورایی همی شبنم ایده بگو برای که بچه شبنم همی یک بزیچه اصولانگیش همی سال بچه کرد ها ماما اونو مولا هم رفتن خسته من دهن درده ایستادم و اوچش گم کرد رفت اکفای اوچش ایش دیجه این یه خیلی بزیچه خودش ادام دام مخته میشه ایره بگیم کوزی یکو بازی نمیکنه نکن او با کلان ترک ده همی که بازی داره که بزی مانا خود شایطانه کنه دوستان عزیز بسیاری ها میگن که این خونه خطونه من 10 سالم کار کنم صاحبی خونه نمیشم این خونه همی صاحبی خونه ما در همی خونه زندگی. دوستان عزیز رحمت که ویدیوی ما را تماشا میکنین گپای خوب مینویسین ای همه شما میندار هستیم کسانی که در کانال ما ابونه نیستن ابونه شوین لایک و کامنتاری فراموش نکنین. رحمت برای دستگیریاتون رحمت برای سخنهای نیکتون تا ویدیوی آینده خداوند نگهبانتون.